hi ti cu kan tum ding. Baibal cang hmun khatte ka run siar ta ding. Korin kuat hnih bung 5 cang 14 in ka run siar ding. Korin kuat hnih bung 5 cang 14. Ziangahtile Khrih duhdawtnak cun in tur a si. Hitin thu kan ṭhencap, mi hmuahhmuah hrangih mi pakhat a thi a si ahcun, mi hmuahhmuah cu an thi a si. Cule a nungmi pawl cu anmai hrangah nung nawn loin an hrang thi ih thosaltu hrangih an nun sawm theinak dingah anih cu mi hmuahhmuah hrangah a thi a si. 15nak ka run siar sal ding. Cule a nungmi pawl cu anmai hrangah nung nawn loin an hrang thi ih thosaltu ih hrangih an nun sawm theinak dingah anih cu mi hmuahhmuah hrangah a thi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih mi hmuahhmuah hrangih a thihnak le mi hmuahhmuah nun an neih theinak dingih a thawhsalnak hi van kan kainak ding men a si lo. Vanram kan thlennak ding hi a thupi bik sihmansehla, cu lawng kha a tumtahmi si loin, kan hrangih a thi a thawhsalnak le a thawhsalnak ruangih nun kan neihmi cu kan hrangih thi ih thosaltu kan Bawipa Jesuh Khrih hrangih kannih khal kan nun kan pek let ve theinak dingah a hrangih kan nun thei venak dingih kan hrangih thi thosal a si. Pathian in a thu thluasuahnak in pek seh. Bawmhnak dingin kan kun. Thupi vek ih ta ka duhmi cu kawhhran le mission kan ni lam thluk te cun thluk sehla kawhhran le mission si ning ih mission kan ti hin a fiang ka ti. Mission timi a umzia cu hna pakhatkhat ṭuan ding ih thlahmi, thil pakhatkhat ti ding ih ṭuanvo pekmi, asilole ṭuanvo pakhatkhat neihmi hlensuak ding ih khami ṭuansuahnak kha a si. Ṭhimnak ah Aizawl ah vung feh uhla, Kawlram mi zianghmuah ha Kawlram mi um ti vung siar ah, tiin mi pakhat maw, pahnih maw, pathum maw, mi ziangzat khal si maw, ṭuanvo neitu pawl in Aizawl ah Burma mi zianghmuah an um ti vung siar uh, tiin thlah ahcun kan mission cu, kan mission cu kha kha kan mission si zo. Aizawl ah Burma mi zianghmuah an um ti kan vung siar suah thluh lo cun kan mission kan ṭheh lo ti vek si. Kawlram ah nan vung ding ih Kawl ralbawi pakhat, a mal bik pakhat nan vung that ding. Tam lam cu nan thah thei zatzat. Kawl ralbawi pakhat nan vung that ding tiin zawn si maw? In thlah bang sehla Kawlram ah kan mission cu, kan mission cu khami mi vung thah ding kha kan mission a si. Pathum nan that ding in ti a si ahcun pathum kan thah hlan lo cu kan mission kha kan ṭheh lo ti kha si. Mission umzia ka run lek thei a si cu maw? Cuti vekin tuihsun ah kan ruat tlang ding ka duhmi cu kawhhran le mission ti kha si ding ih, cule mission ti kan rel hlanah kawhhran ti kha kan nung zarhpi ah khan kan pastor khan ziangmaw zat kha a run cukduk deuh in a run hrul cil deuh in ruah zo ih kan rel zo, a rel zo nain kan thupi a fiang theinak dingah kawhhran kha malte kan vun rel hmaisa ding ih kawhhran le a mission ti kha kan ruat tlang dingmi si ruangah kawhhran hi Thuthlung Hlun ah kawhhran timi hi a um hrih lo ih kawhhran ti ṭongkam khal a um hrih lo ih, asinain kawhhran aiawh, kawhhran ih a thlam cu Thuthlung Hlun khalah kan rak hmu zo ih, cucu kahal ti a si lo le edah ti a si. Cucu hmun pakhat ih tongkhawm aw, asilole kawhmi ti a si. Hebru ṭong a si. Thuthlung Thar ah ṭongkam pahnih kan hmu thothomi cu ziang a si ti le Kyriakos ti a si, asilole Ecclesias ti kha si. Cucu Greek ṭong a si ve thung ih a umzia cu hmun pakhat ih ta kawhsuak ih hmun pakhat ih a hlawm ih retmi, kawhsuakmi a hlawm ih a bur ih retkhawmmi tinak thotho a si. A sullam cu Thuthlung Hlun ih a langdan thawn a danglam cuang lo ti kha si. Cule cuih kawhhran cu zo in a din kan ti asile, Jesuh Khrih in a din a si. Kan dung khalah pastor in in sim zo ih Matthai bung 16 cang 18 kan zoh asile, hi lungpi tlunah hin ka kawhhran ka din ding. Jesuh Khrih ṭongkam rori ah hi lungpi tlunah hin ka kawhhran ka din ding ih, mithi khuakulh sangka pawl cun cucu an neh lo ding, an tei lo ding, tiah amah rori in a sim. Curuangah kawhhran dintu hi Jesuh Khrih si ti kan thei thei. Cule a dinnak hmun cu khui ah a din ti le lungpi a simi amah par, lungpi a simi amai par a kawhhran kha a din. Cumi umzia cu amai parah hrambun in a kawhhran kha a din. Arsi pawl cun, arsi background kan maw ka thei lo ih, arsi pawl cun kawhhran timi cu Peter par ih dinmi a si, an ti. Peter kha lungpi si lo. Bible ih a Greek lam ih a langdan khalah lungpi si lo in lungto maw, lungte maw tinak a si. Asinain Bible ih lungpi kan hmuhmi hrimhrim cu lungto ti si men lo in, lungpi a ti hrimhrim ahcun Thuthlung Hlun ihsin Thuthlung Thar ah Jesuh Khrih sim ringring ti kha kan thei ṭul ih, curuangah Jesuh Khrih in hi lungpi parah hin ka kawhhran ka din ding a ti tikah Peter parah a tinak kha a si aw kong lo. Amah Jesuh Khrih lungpi a simi amai parah kawhhran hi ka din ding a timi, amah in amai parah a din. Curuangah ziang kawhhran khal, ziang pawl ho, ziang pawl ho khal hi Jesuh Khrih lah hrambun a si lomi pohpoh cu kawhhran deuh, kawhhran ṭuh, kawhhran lem. A langnak ahcun member an tam thei, an ropi thei, inn le lo ah a maktar in an um thei. Asinain Jesuh Khrih hrambun lo ih sum le pai ah maw, foreign ah maw, ziangziang ah si maw, hrambun ih a dingmi pohpoh kha cu kawhhran dik an si lo. Jesuh ih dinmi a si lo ti Matthai bung 7 cang 24 ah vunnel par ih thil dang par ih a ṭhum awmi thlisia le tilet suar a thlen tik khal ih tlusawk rawk thluh ding kawhhran le an si. Cule cuih kawhhran cu ziang tikah a din? Jesuh in a kawhhran cu ziang tikah a din ti a si le, mi tam tak cun Eden hmuan ihsin Evi le Adam te nupa ah kawhhran a rak ding zo ti vek kha an rel. Asinain cuih kawhhran, Jesuh Khrih a dinmi kawhhran cu Pentecost ni Thlarau Thianghlim a thlen thawk in a dinmi le dingmi a si. Ziangah kan hmu thei ti le, amah Jesuh Khrih rori in leipar a taksa ih rong a bawl ih a taksa rori ih ministry a neih lai ah tui kan run siarmi a khan, hi lungpi parah hin ka kawhhran ka din ding a ti tikah, "I will build my church," a ti tikah, khanah khan a ding hrih lo, kawhhran a ding hrih lo. Ka din ding a ti, kawhhran a ding hrih lo, kawhhran a din hrih lo. Asinain a thi ih van a kai ih Thiang Thlarau a rung tlung, Thiang Thlarau a rung thleng, khaisi khan zumtu pawl hnenah Thiang Thlarau an co ih khaisi khan hmun tinah Jerusalem ihsi thawk in kawhhran kha a ding ti kha kan thei thei. Cule kawhhran ih member pawl, kawhhran ih a member pawl cu zo an si ti le, mi piangthar, Jesuh Khrih thisen ih tlenmi, Thlarau Thianghlim ih hminsinmi, Thlarau Thianghlim ih tatsi khenmi lawng kha kawhhran member an si. Curuangah Tuihsun ah hin duhdawtmi u le nau pawl, kan cek awk ṭha, kan zoh awk ṭha. Lei kohhran ahcun member si a lo te tak a har lo. Min ngan men kha si men, secretary min khum ih ngan khum kha si men. Asinain van member, tlunlam member, tuufano min ngannak cazin cabu sungih min khen min cuang ding cun mi piangthar, Jesuh Khrih a zumtu, Jesuh Khrih thihnak, Jesuh Khrih thihnak le thawhsalnak a ṭawmpitu, Thlarau Thianghlim ih hminsinmi lawnglawng kha van member tel a si. Curuangah kan ruat awk ṭulmi cu duhdawtmi u le nau pawl, ziang kohhran ah kan um ti a thupi lo, ziang pawl ah member kan si ti a thupi lo, van member ka si zo maw timi kanmah le kanmah kan cek awk a ṭul ih, ka pasal teh van member si zo maw? Ka nupi, ka fale teh, kan fanu, kan fapa pawl teh van member an si zo maw? Kohhran sungtel an si zo maw? Timi kha member diktak, vanlam member diktak an si maw timi kha kan cekfel awk nasat a ṭul ih, lenglam langdan men le lenglam phurnak men le lenglam fellowship maw, huaihawt awknak maw, society pakhat vek ih, pawlho pakhat vek ih, pawlkom aw pakhat vek ih, bur khat vek ih, khawm tlang, thlacam tlang, hnaṭuan tlang hi a ṭha tuk, a thupi tuk ko nain, himi hin van in thlen lo timi te kha kan theih hi a poimawh ngaingai. Curuangah thupi tak ih kan ruahmi cu kan sungkua kan kim maw? Kan sungkua kan piangthar maw? Kan fanu, kan fapa lakah teh ṭul sammi an um lai. Noah hnenah, Noah in lawng a tuah tikah kan rel ṭheu. Noah, nang le na innsungsang hmuahhmuah, na fanu pasal pawl thawn, na fapa nupi pawl thawn, nang le na innsungsang lawng sungah nan lut ding, a ti bangin sungkua, sungkua in Pathian in in ko ih, in rundam ih, sungkua hi thlauthlak aw Pathian in in siang lo a si. Cuih ruangah tuihsun ah hin mission thinlung pu takin thlarau hlo duhdawtnak, thlarau hlo lainatnak nei takin kanmah le kan innsang cio, kanmah le kan nupi, kan pasal, kan fale cio nunnak kan cek pei. Cumi ah Pathian rawngbawl dingin tuihsun ih kan thupi ah hin kan lut tlang thei ding. Van member sinak co lo, piangthar lo kan ti mai ke tu Lai ṭong in. Piangthar si lo, tuufano cauk ih hmin cuang si lo ih rawngbawlnak, zumtu mi piangthar pawl rawngbawlnak hi kan tel ve tla hi cu maw? Hmaisong aw lo te kan rel a si ahcun, hremhmun ihsin vanram lam ah luk-aa kan pe. Luk-aa pe vek men kan si. Kan hrangah zianghman thil a nei lo. Cu ka ti tikah khawm aw, khawm aw hlah uh, hna ṭuan hlah uh, pe hlah uh ti awknak lam a si lo. Asinain piangthar si lo ih kan activity hmuahhmuah kha cu, Paul dan takah a chin ih thlarau lam hrangah van in thlenpi thei lo rawngbawlnak a si ruangah rawng kan bawl ih kan bawl ta ceng cu, kan khawm ih kan khawm ta ceng cu, Pathian kan bia ih kan bia ta ceng cu, thawhlawm kan pe ih kan pe ta ceng cu, kan pekmi le kan ṭuanmi le kan thlacamnak le kan cangvaihnak hmuahhmuah kha man nei si dingin, laksawng ngah tlak si dingin, a lenglam ih luk-aa pe, khawm ve, cam ve, ṭuan ve men tu si loin, member diktak sinak thawn a rawng hi kan bawl cio pei ti kha kawhhran dinhmun in kawhhran timi run rel feng pah in ka run rel duh a si.